Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче хӑйне евӗрлӗ чечексем ҫурӑлчӗҫ. Вӗсене пӗрре пӑхсан чӗрӗ тейӗн. Ҫапах та апла мар, сивӗ фарфортан ӑсталанӑскерсем. Утмӑлтурат, ҫеҫпӗл, сирень, мӑкӑнь ҫеҫкисем тата вырӑспа Голланди ӳнерҫисен калӑпӑшлӑ картинисем куҫа савӑнтараҫҫӗ. Вӗсен авторӗ Тулӑри Елена Софиева художник. Залра чечек шӑрши сарӑлнӑ пек туйӑнать. Елена Софиева пӗлтернӗ тӑрӑх кашни куракан экспонатсене тытса пӑхма хӑтланать. Хӑшӗ-пӗри вӗсене типнӗскерсем тесе шутлать. Чечексем чӑннисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑманни автор тивӗҫӗ. Унӑн самай тӑрӑшма тивнӗ. Ҫак утмӑлтурат чӑххине Левитан картини тӑрӑх ҫур ҫул ӑсталанӑ ӳнерҫӗ. Пӗтӗм коллекципе вара 5 ҫул ӗҫленӗ. Сивӗ фарфор вӑл полимерлӑ тӑм. Сывлӑшра хӑйне хӑех хытса лараканскер. Пӗр чечек тума та темиҫе сехет кирлӗ. Тӑма якатмалла, касмалла, талӑк типӗтмелле. Ӗҫе тытӑниччен Елена ботаника кӗнекисене тӗпчет, чечек пирки вуласа пӗлет. Ҫавӑнпах кашни ӳсен-тӑран пурнӑҫри пекех пулса тухать. Чечексем тӗкӗлтурасене илӗртнине те асӑрханӑ автор. Авторӗ пултаруллӑ ӑстаҫӑ. Никам та унччен ҫав техникӑпа ӗҫлемен. Тӗлӗнмелле хитре чечексем, тем тӑмран тунӑскерсем, ӗненмелли те ҫук, чӗрӗ чечексенчен уйрӑлмалли те ҫук. Сирень пуххинче куракансем час-часах 5 ҫулҫӑллине шыраҫҫӗ. Ун пекки пур, тет художник. Ҫавӑнпа та татса илесрен сыхланса экспонатсене кантӑк айне пытарма тивет. Елена Софиева ӳнерҫе ятарласа вӗренмен. Ҫав вӑхӑтрах Яппун тата Америка керамисчӗсем патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Вӗсен техники питӗ хӑйне евӗрлӗ. Кунтах вырӑс тата Голланди ӳнерҫисен паллӑ ӗҫӗсен 3D моделӗсене те курма пулать. Пирӗн халь ӳнер музейӗнче пӗртен-пӗр, Российӑра пӗртен-пӗр коллекци ӗҫлет. Вӗсем ӗнтӗ кӑтартаҫҫӗ чечексен кӗшӗлӗсене. Кунта тымарӗсем ҫам пек, Голланди мотивӗсем, Левитан мотивӗсем тата ытти художниксен мотивӗсемпе тӑмран пӳрнисемпе, алсемпе туса хатӗрленӗ чечек кӗшӗлӗсем. Тӗлмелле курав. Ман шутпа вӑл илемлӗ, питӗ курӑмлӑ. Куравпа Раҫҫейри нумай хулара паллаштарнӑ. Черчен экспонатсене пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна питӗ асӑрханса куҫармалла. Хӑш-пӗр пайӗсем ҫухални те пулкалать. Шупашкарта та пӗтӗм ӗҫе тӑратайман. Ку вӑл пысӑк коллекцин пӗчӗк пайӗ кӑна. Елена илемлӗхпе ытларах ҫынна паллаштарасшӑн. Чӑваш патшалӑх музейӗнчи экспозици авӑн уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ӗҫлет. Ун хыҫҫӑн ӑна нумайлӑха чикӗ леш енне ӑсатаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Екатерина Янгалакова.